inchole kimbegete eanga ya Jubilee. Na ende yange ya Jubilee igotochole toraba chumbe 34. Yes. Togo kole biashara bia bali batocholete kurwasi constituency cheito kurwasi county cheito. Eko era njolire enumu na Jerusha mheshimiwa Jerusha Mumanyi Woman Rep ya Nyamira nere numu jumbo Jubilee. Igo kale korora bube gosimu kale korora bube tali nche uwenerete korora na Jubilee. Igo uwenerete korora bali bande batarachorwa. Bago kole gasi n'abajumbe bacholire asetikiti ya Jubilee. Abajumbe tocholire asetikiti ya Jubilee mugundo tole togo kole gasi. Abakale kobeka chianga chia Jubilee na batali mirimu. Murago yomo utacholiri kwaroliro ulemeremo n'abakenya. And that is why na challenge tie abubande batacholiri. Mose Jubilee Party ebwate ere eya gatatu asumubaro obunge bwense. Igotole abantu tole serious tumanyite ngitwacholere twe. Nikitwacholere twe na kitogenderete gukora magendera yuko igunkubara na kinachole tunji gukora. Bali bande berukire Jubilee. Njibuno muwakili ndebya batagara libaito. Chama turi kubeke echama ngoire echiro gose show. Igogo so echama esababu yuko goso ere echama negali okolina ekoirorosia serikali gose oboyomo ulia ubwate influence asa serikali. Esababu ijinero yoka ye chama esababu ijinero yoka chikura chigwa kerukero myaka 5. Esababu ijinero yoka ukuigwa abantu bakubumbana barosia serikali. Nero nago tebinga uise konyora asa abantu batali mirimo batali gokorera mundu kindi. Igo nago sire Nyasaye n'abantu bali bandi barabya batali gokorera abantu mirimo bali batali batacholiri batacholiri nundetebe babigete chianga chia Jubilee bagotalia erietali ekyama kuna bagotali including uyo ukole to party leader kwaye anguleka utatagete koyana no party leader guchia sabantu bacholire baire chami. So amangana Jubilee moske mugaka ngobuli no rulio yo hangire kwendanga Jubilee ne bwate party leader tubwati haya omuntu lingi party leader nande tikangire libagendi ekero ko bi party leader nakira ko tebingi sababu nero ekiama ekoroselu ekiama de bunduki okuimukia kogende esigi ya siasa orosi serikali osoki bintu bya serikali okonya abantu baho. Oyu kabeire party leader okurukwa retired president Uhuru Kenyatta. Na kulete etamu yaye yogochorwa ne president yense. Akaritaya ta kubuli kura chinde. Ekera ritaye tetalia ritaye te kuru state house yoka iga ritaye te kurwa ase siasa especially yoboterere bwekiama. Tubuna abantu twachore twe ase tigiti ya Jubilee tumanyitenge byasara bye party mbunga lyo wake sabu onyole para onyole stima onyole kibesiwa gachire skuru ntundore byasara ebyo naende ntwachora netamanga ourselves ingogotora asesegi yogokora byasara ase chiro ye ya siasa ere ekorokubonge. Igoyo ukale buoye gatundu utarete ekiama ukona kutara n'abantu batacholiri nonde nere tacholiri nonde abo nabo bago siriense abo nabo bago tumia chianga ne license chikiama ya Jubilee bobe na kingotebera aiga kinkaranste ekiama ya Jubilee nkibwate chiminista inye ase serikali ya Kenya bono iga oyo mukuru Nyeri
oyo mukuru Kiambu oyunde kurwa Nakuru noyo naba muri Maboka. And therefore nje ndongo tebyo umuntu ozoire Jubilee. Yes. Kabe no mupango tumeka ogosoa kwa Jubilee otumie abawaziri ababarobisi bagosokerie ebintu ire seino bunanje nkuna metengo tebanga uyu bwata Maria Kenya nere ngo koligas nere ebintu byana birolekane West Mugirango na ndogenda ali gukubirora imagine sababu na chite siasa injirumu wakili manyetenga siasa is not an end in itself tuligochorwa na kokungwara ega ni chorire that is why I'm not interested in anchorwe nge party na kurukirwa chairman nkorereki ya esegi yogo distribute resources chia Kenya asesegi yego kolerwa igari ya safe law ya parliament unabona chi budget chia iti kuchiro sirie bintu ndigereti bigosoa igasi ya nabuno muntu ochori ku West Mugirango ebyana mbirema ya tararetwa onye ebyana birema iyo ni sawa. Okay. Yes. Yes, that is why ngote bingamana Jubilee toba iso konyaleta mono bali batali Jubilee baba ise kubube ngono ratio ya Jubilee amba ko yubube ndio official ya Jubilee intakitiko official ya Jubilee inanitosha ngaba toba West Mugirango banjolete nka Jubilee lieta egora inje bwe ko mujumbe we constituency yo cholire nyansi. Yes. Bona yo cholira bachumbe umakwero ke official ye party utana ko umira abantu bacholire bali front line baragosokerie ebintu ono mbura ikyo. Okay,